warmi di tangi aku sai huelek Tuhani mamilito madongani au di ganup ngoluku sai hutunggo hodo sia sure nauli akapapai namu terpangan marohaku Eano sangaro tu pikir aku tungso jadi behu bukaro haki aigo akan naung salpu namang gotil rohaki alai romaho na sopan agamaku malobot tarotoki huri puro gomos di tangi sadatahi nang pangido atai na audiho na koga bediau masih temuan rohai huripuho alus ni tangi aku dina husuku koga itu halus mi so ada ibarmu dohot akan ang salpu salado tarotoki harus sangaro tu pikir aku tungso jadi behu bukaro haki ai godang namasa akan naung salpu namang gotil rohaki alai romaho na sopan agamaku malobot tarotoki Satu, dua, tiga. Dah, ini kayaknya bagus nih. Bentar, kayaknya ada. Halo? Kamu ada di mana? Aku dari Jogja nih. Hah? Di Jogja? Oke, 30 menit lagi aku jemput kamu ya. Hah, emang kamu ada di mana? Sama siapa? Sama temen kok, temen biasa. Oh, ya udah, boleh ya. Teman biasa. Kamu kan sahabat terbaik aku. Aku pergi dulu ya. Ntar kamu pulang sama mereka-mereka.